Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Latifu Syifa Syadi. Bersama saya Bapak Gito Mustafa. Kali ini saya akan menayangkan sesuatu berhubungan dengan pemijatan penyakit, yaitu antara lain batuk dan asma. Baiklah saudaraku, kumohon untuk tonton dan lihatlah sampai selesai video saya agar supaya lebih mengerti dan bisa memeragakan. Dan juga perlu saya ingatkan untuk subscribe dan share, berikan kepada teman, saudara dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan apa yang Anda berikan lewat teman Anda dengan YouTube kami bermanfaat untuk teman Anda, menjadikan amal kebaikan untuk saudara. Ingat saudaraku, saya perlihatkan teknik-teknik caranya dan perlu Anda coba dan praktekkan. Mari saudaraku, yang pertama yang kita pijat adalah bagian tangan dan kaki. Akan saya tunjukkan. Baiklah saudaraku, inilah titik-titik yang harus saya peragakan untuk Anda untuk mengatasi penyakit batuk dan asma. Pertama kali yang kita pijat adalah di bagian tangan, ya saudaraku. Inilah ya, ini saudaraku ya. Pertama yang kita pijat adalah bagian ibu jari, samping-sampingnya ya, ini ya. Kita mulai seperti biasa dengan perhitungan 10 perhitungan. Latifu Syifa punya cara dan teknis pakai perhitungan. Kita mulai cara-cara memijat dan menggeser. Pertama kali kita hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah itu merapat di bagian telapak ini ya. Ini saudaraku ya. Yang pertama kali yang kita tekan atau yang kita pijat adalah bagian sini saudaraku. Ini sampai sini ya. Ini saudaraku. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah itu merapat di bagian sini saudaraku ya. Ini antara sini dengan sini ya. Ini ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu merapat di sampingnya saudaraku ya, jari tengah ini ya. Ya ini bagian ini ya, satu ros ini ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku. Ini ya. Kita tekan ya. Kita tekan, kita pelintir atau kita putar ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Ini pemijatan tangan bagian kanan, lalu merapat tangan bagian kiri, tangan kiri saudaraku. Ini ya yang kita pijat ya saudaraku. Pertama kali yang kita lakukan adalah ini ibu jari ini ya. Kita mulai ya dengan perhitungan 10 kali ya. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu merapat di bagian telapak ya. Telapak ya, ini telapak. Pertama kali yang kita pijat adalah bagian sini saudaraku. Satu ruas ini ya. Kita mulai, kita tekan, kita geser ke bawah dengan perhitungan 10 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu merapat di jari tengah ya, ini ya. Sama satu ruas ini ya. Kita mulai, kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah itu merapat di bagian sini saudaraku, ini ya. Ini dari titik ini sampai sini saudaraku ya. Kita mulai ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. 10 perhitungan. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku, ini ya. Ini tekan ya. Tekan langsung kita putar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Ini pemijatan tangan kiri dan kanan ya. Setelah itu merapat pemijatan di bagian punggung kaki. Pertama kali yang kita pijat adalah punggung kanan ya. Sebelah sini saudaraku ya, ini ya. Ini kita tekan ya. Kita tekan langsung kita putar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini bagian telapak ya, ini ya. Ini bagian punggung ya saudaraku. Setelah itu merapat di bagian telapaknya ya. Pertama kali yang kita pijat adalah di bagian ini saudaraku. Ini caranya cuman ditekan ya. Tekan yang cukup kencang lewat perhitungan. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini saudaraku ya. Ini ya. Ini tekan langsung geser ya sampai sini ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah dengan perhitungan 10 lalu merapat ini saudaraku, sebelah sini sampai sini ya, dengan menggunakan ibu jari satu ruas ini ya. Caranya begini, kita tekan ya, kita tekan langsung kita dorong ke bawah ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah itu ya merapat di bagian kaki kiri ya.
tadi pemijatan kaki kanan, setelah itu merapat di bagian kaki kiri ya. Ini saudaraku yang kita tekan ya, bagian punggung kaki kiri ya. Dengan kita tekan lalu kita putar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Ini bagian punggung sebelah kaki kiri. Setelah itu merapat di bagian telapak saudaraku ya. Pertama kali yang kita pijat ini ya. Ini cuman kita tekan aja ya. Tekan dengan sekencang-kencangnya. Kita mulai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu merapat ini saudaraku ya, bagian ini ya, pakai ini ya, satu ruas ini ya. Caranya begini saudaraku, tekan langsung ke bawah ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Itulah saudaraku pemijatan untuk mengatasi batuk dan asma. Semoga apa yang menjadi teknik pemijatan Latifu ini sangat berguna untuk Anda. Siapapun yang memiliki permasalahan batuk dan asma, silakan untuk mencoba. Mudah-mudahan apa yang Anda coba bisa menjadikan jalan kesembuhan Anda. Saya hanya sebatas manusia, hanya memiliki cara. Kesembuhan hanya milik Allah. Baiklah saudaraku, itulah yang bisa saya berikan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, amin ya robbal alamin.